Алатау Жанарбек Әшімжанға. Адамдықтың арқалаған ар жүгін асыл текті азаматтар нар бүгін жан дүниесі жай отындай жар кетер. Біздің елде бір Жанартау бар бүгін. Рахмет. Ақиқатты тура айтатын шындықты ұлылардың көзін көрді, кіл мықты қаламдарын қару қылған майданнан Жанартаудай жасын атқан дүр шықты. Ол жарылса жырдан дауыл тұрғызған, аттың басын адалдыққа бұрғызған, ата мәнсәп байлық деген ол үшін артық емес, аспантаудай Шыңғыздан. Ол жарылса шешен сөйлеп көсілген, түйткілдер күрмеуін көп шешілген, ол көтерген бастамалар оң болып, мәртебеңді, мерейіңді өсірген, өзі тұлпар, өзі сұңқар, бапкердей, жүлде жұлып додаларда шап төрлей. Тағдырлар шартастар мен талқан боп қалды талай, тастаяққа шақ келмей. Мәртігіне келем тағы тамсанып, саған достар адал екен қаншалық, алғырдығы алдаспандай арысым, жауыңа да қасқаясын қарсалып. Бауыр көрген алдалаштың барлығын, айту керек азаматтың нарлығын, сонда елдің бірегейі, хәм жойқын, біздің елде бір Жанартау бар бүгін.